veure, senyors. Joan, una salutació per a la posteritat. Te ho estàs passant bé o què? I tu, et trobei? Bé o què? A veure el jefe. Salutacions. Hòstia, a mi m'encanta filmar, saps? M'encanta filmar això, tio. La esteleta, tio, la música. Algun dia caurà a l'aigua la... Aguanta! La Blackberry anirà a l'aigua. El primer día que vas a usar el Broadway, eso es lo que cortaba la riñonera, puso la parte mismo del saldo. Pero hoy, Hòstia, què duies? Hòstia! pero eso con la carne. Y eso es 4 golpes en el y ya no funciona. Sí, no, si és de mar l'has cagat. No. Y ahí todo va bien, ¿eh? Ahora, dividirán el negro. ¿Qué más? No, el tío venía más inglés y judo. No, ya, pero eso no agua. Hola, Joan, una salutació al nou Kid Moon i el nou John Is Whistle. Salutació, Is Whistle. Ay, mal Liverpool, amore.